Merhabalar, Moon Procyon elektrikli şöminenin tanıtım videosuna hoş geldiniz. Hemen kumandamızdan bahsedeyim. Kumandamız bir intelligent kumandadır. Birden fazla cihaza tanımlı olması mümkündür. Bunun gibi durumlarla karşılaştığınızda kumandayı cihaza yakın olarak tutmanız önerilir. Kumandamızın power tuşuna bastığımızda cihazımız devreye girer. Kapasitörlerini şarj eder. Elektrik gitmesi gibi durumlara karşı önlem olarak 5 saniye sonra otomatik olarak çalışır. Cihazımızın renk tuşlarına bastığımızda her basışımızda bir gece lambası olmak üzere toplamda 7 farklı renk yanar. 8. basışımızda otomatikman kapanmış olur. Isıtma sistemlerimiz yuvarlak tuşlardan üst tuşa bastığımızda ısıtıcı 1, ısıtıcı 2 olmak üzere toplamda 2 kademeli ısıtıcımız açılır. Yine alt tuşa bastığımızda 2 kademe kapanır. Soğuk havaya otomatik olarak geçiş yapar. Soğuk havayı ekstra olarak kapatmanız gerekir. Soğuk hava sistemimizde sağ tuş ile 1 ve 2 olmak üzere 2 kademeli soğuk havamız aktifleşir. Yine tam tersteki sol tuş ile de bunu kapatabiliriz. Ortadaki yuvarlak tuşumuz şöminenin alevlerini kapatır ya da açar. İsterseniz alevleri kapatıp görsel şekilde de şömineyi kullanabilirsiniz. Tuşlarımızdan play tuşumuza bastığımızda önden yüklü müziklerimiz çalmaya başlar. Aşağıdaki tuşlarımızla ileri ve geri yapabiliriz. Çalmak istediğimiz müziği ileri ya da geri şeklinde dinleyebiliriz. Toplamda 5 farklı önden yüklü müzik mevcuttur. Ses efektlerine geçmek istediğimizde en üstteki tuşa basmamız gerekiyor. Bu tuş geçiş tuşudur. Önden yüklü müzikler ya da ses efektleri arasında geçiş yapmak için kullanılır. Kar fırtınası, doğa sesi, gök gürültülü yağmur sesi, şömine ateşi yavaş, şömine ateşi hızlı olmak üzere toplamda 5 farklı da ses efekti mevcuttur. Tuşlarımızdan ortadaki bu tuşumuza bastığımızda 15, 30, 45, 60 ve tekrar sıfırlanmak üzere 4 kademelik bir zamanlayıcımız mevcuttur. Soldaki tuşumuza bastığımızda 45 dakikalık 45 dakika işlem yapmadığımız takdirde kapanan bir uyku modu aktifleşir. Tekrar bastığımızda otomatik olarak kapanır. Şöminemizi kapatmak istediğimizde yine power tuşu ile kapatırız. Isıtıcımız aktifken eğer şömineyi kapatmak istersek her şey kapanır. Fakat fanımız soğuk havada kendini soğutana kadar bir müddet çalışır. Bildirim sesiyle kapanır. Bluetooth sistemimiz sürekli aktiftir. Şöminede elektrik varken Bluetooth'a sürekli bağlanabilirsiniz. Bluetooth'tan müzik dinlerken ses efektlerini de dinleyebilirsiniz. Üst üste çalabilirler. Bunda herhangi bir sorun yoktur. 35 wattlık bir Bluetooth sistemimiz mevcuttur. Çok kaliteli de bir ses alabilirsiniz. Cihazda dikkat etmeniz gereken şeylerden en önemlisi menfezlerimizdir. Toplamda 4 farklı menfezimiz bulunmaktadır. 2 tane ses menfezi, buradan sadece ses gelmektedir. Bir tane ısı verme, bir tane de hava alma menfezimiz vardır. Biri önde, biri arkada olmak üzere. Isı veren menfezi kesinlikle kapatmamalısınız. Bunu kapatmanız durumunda cihazdan çıkan ısı tamamıyla anakart sistemine döneceği için büyük ihtimalle birkaç dakika içerisinde cihaz kendini koruma moduna alır ya da bozulur. Arkadaki menfezi kapatmanız durumunda da cihaz yeterli havayı alamayacağı için yüksek ısı kaynaklı arızalara sebep olabilir. Cihazımızın temizlik kısmına geldiğimizde çok bastırmadığınız sürece camın yüzeyinde temizlik yapmanızda bir sorun yoktur. Fakat detaylı bir temizlik yapacağınız zaman camı söküp temizleyip geri takmanız önerilir. Camın sökülmesi yine taktığınız bir biçimde yukarı kaldırıp çekmeniz gerekmektedir. Kopçalı bir sistemi mevcuttur. Cihaz hakkında bahsedeceklerim bu kadardı. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Her zaman dediğimiz gibi zevk için harcanan para iki türlüdür. Aldığınız şey ya hoşuna gider ya hoşunuza. Siz hoşunuza gideni seçtiniz. Esenlikte kalın.